Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena makkutoparo pappalalona enrengnge appatiroanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sampai pada malam ini, pada engka tiki sipammase-mase, engka tiki siera-era, gangkanna teppuna tiki tiada lain untuk mengharapkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pula salawat serta salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pembawa obor kebenaran yang menerangi kita semua ini sehingga mampu membedakan yang hak dan yang batil, yang halal dan yang haram. Kita ambil yang hak, kita ambil yang halal, kita tinggalkan yang batil, kita tinggalkan yang haram. Gangkanna ilolongenni kebahagiaan lino lebbi-lebbi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin hadirat jemaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bagaimana pada malam yang lalu, irampe tau termasuk tau nauddangi suruga, nasaba sininna tauwe lo maneng mattama suruga. Dan alhamdulillah, Nabitta Muhammad nabiritteakki engkangenna tau direng keistimewaan, tania alena muddani suruga, tapi suruga uddani lao ri alena. Pura dirampe talil Quran, tau matinulu baca Akorangnge. Yang kedua, wa hafizil lisan, tau engkai simata malitutui lilana. Selanjutnya yang ketiga, wa mut'imil ji'an, tau engkai panrei tau malupue. Jadi memberikan makan kepada orang yang lapar, seddi to keistimewaan. Magi natania sempajang narampe Nabitta, magi natania sekke narampe koro, magi natania haji. Eko sempajang, eko de'na sempa pada awal waktu, wedding mo diundur-undur pattengnganna yarega pacappurenna. Eko sekke, narekko de'na yulle dipessui, wedding moki ripessureng. De'pa yulle mappessu sekke, iye tau wedding mopa tau pemeng. Eko haji, de'na yulle menre Mekka iye de taungnge, wedding mopa tau pemeng. Tapi narekko tau malupu, de'na wedding ripattanjeng. De'na weddikki makkada cinampe-cinampe pi. Uppanna ripattanjeng, innalillah, maka akan membawa kepada kematian. Narimakkuannanaro kapan kita mampu memberikan hajat ataukah mampu memberikan makan, mampu mengobati rasa lapar seseorang, itu adalah merupakan kemuliaan. Kemuliaan tersendiri. Apalagi alhamdulillah, ilalenna uleng Ramalang. Rata-rata orang yang berpuasa semuanya pada lapar. Narimakkuannanaro narekko engkaki mulle panre iyaro tau malupue, insya Allah ilolongengngi alebbirengnge. Karena Nabitta, "Man aftara shaiman falahu ajru shaimin wa la yanqus min ajri shaimi syai." Nigi-nigi tau pabukai seddie tau mappuasa, nalolongengngi appalang pada-pada tau mappuasae, rigau de nakurangiwi appalanna tau mappuasae. Jadi ero Ramalang 30 mi puasa, de'na wedding leppi. Tapi narekko meloki lolongeng leppi appalanna pole ri 30 essona, iyenaro jalang nawerekki Nabitta. Alhamdulillah, termasuk nigi ko masigitta memberikan hidangan buka puasa. usahakan kita berikan dengan ikhlas. Siagi-siagi engka tau lokka buka, sikotoro appalang ilolongeng. De' nakurangi appalatta, idi tongkai buka. Jadi alangkah bagusnya narekko siera-eraki lokka buka, sipakario-rioki, sipakaroa-roaki demi untuk menambah pahala orang yang memberikan. Apa masumange matotu narekko ettiriki, termasuk di ibu-ibu, masenna ladde to. Ekko siabbuki, we, turukkuseki, passadia ala kadarnya, tappa mega tau pole, we, sumange paseddi. Tapi narekko siabbu toni kasi ijujungi aga tane'na, engkai anak-anak ni, lokka buke, desa lokka buka, lokka buke. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Ataukah wedding jaji riundangi tauwe lao di bolata, ataukah kita memberikan ataukah menyumbang kepada orang-orang yang membutuhkan, ataukah orang-orang yang miskin lagi kelaparan. Termasuk maneng iyaro wedding nassabari lolongengki kemuliaan. Maga pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam luar biasa alabongenna, de'na lo manre narekko de'gaga tau naluang. Tidak, dia tidak mau makan. Gangkanna Nabi Ibrahim itellai aga senna Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan. Seakan-akan mengimpuru malaikat. Puang, jama-jamatta idi massikkiri bawa massompa bawa degaga ritella Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Apa tu sahabat lebih mareppe tu ne selessurengnge. Lebih mareppe. Magi naiwerengngi Khalilullah sellona Puang Allah Ta'ala Nabi Ibrahim, Puang, sementara idi malaika'e degaga iwereng gelar Khalilullah. Karena alabongenna. Pura mappatala benena, tudang-tudang di teras e, tajengi tau. Engka pa tollalo nappa nobbi manre. Ko siladde mattaji degaga tollalo, lele jokka-jokka sappa tau temmakkadaya puri Nasrani. Asal engka tau nobbi manre. Dene kapang olokolo de yolli tama manre ku bolata, nulle nolli toi. Luar biasa alabongenna Ibrahim. Iyanaro malaika'e namelo naujiwi. Nauji alabongenna naritella Khalilullah. Lokkani ri Nabi Ibrahim, nasaba ero Nabi Ibrahim tau sogi. Maga olokolo'na bawa 12.000 pekampi'na, pekampi'na miro. De'pi gaga olokolo'na, nappai pekampi'na 12.000. Ripoleini ri malaika'e. Ibrahim, iga olokolo ye, ye olokolo'na Puang Allah Ta'ala. De'ga weddikka ipasilere ceddi mua, aja na makkada ceddi. Narekko meloko puada seddie tasebbe, seddie sikkiri, agaro 12, iyaro 12 utawa tellungekko. Aga sikkiri puada, makkeda ko mulle baca Subbuhul Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikatu war Ruh, warekko tawa tellungeng. Nabaca tongeng ero tauwe Subbuhul Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikatu war Ruh. Tawa tellu, berarti 4.000. Passarangngi, alengngi. Monro pia 2.000 narekko mubaca sisijang utawa duangessiko. Subbuhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikatu war Ruh. Atawa dua si, 4.000 pi sijang si mupoada ware manekko. Subbuhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikatu war Ruh. Loka medde iya. Kada Ibrahim, loko lo pega. Meloka medde. Ale tema pendekmu. Ah, purani wabberang. Narekko purani yabberang de'na wedding riala bene. Iya malaika ka, melo mammuji ki de'na wedding. Yang penting akko purani wabberang de'na ulo, gangkanna mappangewa de'na galo malai. Kani malaika e putuskan Ibrahim, malaika ero de' nanre bembe malaika e. Napura apani wabberang de'na ulo malai. Talani engka tu matu parentana Puang Allah Ta'ala, nasuroki bangun Ka'bah, iyanaro mupake mabbangun Ka'bah. Jadi waramparanna tu Nabi Ibrahim meninggikan Ka'bah. Luar biasa alabongenna. Saba magai napahang, iyaro nangi sikkiri malaika narekko melo bandingkangi 12.000, iyaro bembe'na lebbi matanre ya sikkiri na iyaro nangi. Begitulah bandingannya kehidupan dunia daripada akhirat. Jadi enaro Nabitta napagguruki. Aga nasu Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu." Nigi-nigi to mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri munri, talolaloi napakalebbi tau polena. Magi onro egana appalanna ero narekko engka to pole. Narekko engka to poleta, pakalebbi laloi, pakessing laloi, itu toanata pakessing. Ekko malupui panrei, pa engka to tu tau narekko engka to polena, tappa najellorengi kamara, agaro kamara, aga kamara na malupui. Ko carana ile matido na makkalili babuae. Paggurungki anre gurutta, kada ko engka to poleta, umpamai ko pole Makassar, itanai pakko makkedaki puraki ga manre. Biasa tu masiri ko makkeda de'pa. Itanai bawanni kada pole peki, pole mokka Makassar. Leppaki ga ko bulu dua, ye takko de muanne, oh, de'pa na pura manre, ye, manre magatti. Eko makkeda leppaka, oh, leppa muro manre nangnge. Monri pasti persoalanna makkeda leppa, leppami buang hajat, apa leppai makkabbeang. Penting leppami bacco, ipahami kada pura manre. Eko engka mata ipanre si. Sebab magai makkai Nabitta, "Iza dakhala daifu alal qaumi dakhala birizqihi." Narekko tame seddie to pole, lalenna seddie bola, tame tu nasibawai dalle'na. Ikko carana, Ustaz, dalle'na, na iyaro sipatturu puse, banting tulangi. Iyaro dalle'e pole ke Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala merengngi dalle' tetapi melalui perantaraanna idi. Aga tosi lolongi idi, wa iza kharaja, kharaja bimaghfiratin min. Narekko messui, messui nasaba addampenna Puang Allah Ta'ala ri punna bolae. Jadi luar biasa, iya. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwayat lain, makkeda Nabitta, "Iza dakhala daifu, dakhala ma'ahu alfu barakah." Narekko engka tau pole tama ri bolata, tame tu nasibawai 1000 barakka. Jadi narekko engka to poleta akkarioki, narekko engka to poleta akkarennuki, apa gurungki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan engka Nabitta napolei seddie tau pole. Pole toana. Natanaiwi indo anakna, "Oh Aisyah, ya Humairah, engkaga wedding rianre tu?" Ye, alhamdulillah, de muanne gaga surona Allah Ta'ala. Bahkan nasuro lokka tanai cero benena laingnge, de maneng gaga. To Nabitta mamase-mase. De'ta nakasiasi Nabitta mamase-mase. Engka makkeda Nabitta kasiasi aide. Pamagai bulu'e lagi mellau alena mancaji ulaweng, Nabitta mi de naro. Labbirengngi malupui sesso, manre sesso. Bara kuammengngi ko malupui, sabbarai, narekko manrei, messoi, alhamdulillah, sukkurui. Atau sukkuru sibawa sabbara, kurang sirang. Jadi bisa gaga. Gangkanna nappeddarangngi lao ri sahabatna. "Eh, sahabatku, niga lo mala barakka iya wenni niga? Engka to poleku, engka to anakku, niga naseng lo mala barakka?" Tappa engka nappenre jarinna. "Iya'pa surona Allah Ta'ala, iya'pa." Ritellai Abu Talha. Iyaro Abu Talha napenre jarinna, de'na lokka tani yolo indo anakna. Nappani mappikkiri, "Weh, magi tappa upenre jarikku iyana de' tau pole tanaiwi indo anakku." Gangkanna mapperi-peri lokka tanaiwi indo anakna. Engka emma'na engka tu anana surona Puang Allah Ta'ala, engka ga wedding yanre tu. Ye, de' siseng gaga deng. Sangadinna anrenani anakta matu koni. Koni pale carana. Jadi ide mani loki umpamanya merengngi to polewe, malupu itu anakta. Pakko bawani. Ye tu anakta, ye tu anakta patinro arawengngi. Patinro arawengngi. Nah, nappani matu, ekko poleni ero to polewe, ekko pole ko wenniwi, ekko pura mupatala iyaro agasenna roti ero, aje leppo lampue napette. Mappakkuniro kajajiang. Alhasil, sesuai dengan rencana, iyaro indo anakna napatinro arawengngi anakna. Rejji patu ko de'na lo matinro, lo patinro. Muhammad, siseppuni saya 101 macam model bateta lo. Nakkilo-kilongenni, nacabo de'na lo matinro, tapi aelokna Puang Allah Ta'ala takko matinro muannengi. Poleni to pole. Wenni. Pas napalenna i rotie, najjai leppoi lampue. Nappa najjai sappa colo, ikko canaruntu nangka batena katenni. Wah, siappo ni sappa kegani deh, colo kegani. Wih, najappa tu kasi. Wah, jane taje Pak malupu ni tu, persilahkan ni. Tanu Pak jane taje lampue. Jadi manre to polewe macce toni Abu Talha macceppa-ceppa. Nasenni to pole manre toi, Pak, ekko de to manre tu idi. To pole biasa tu manuanti manre to, aga senna punna bola biasa manuanti manre to pole. Jadi najje toni macceppa-ceppa. Gangkanna messo to polewe malupu punna bola. Masya Allah, luar biasa ini. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisenna ele'i, siruntu Nabitta, "We Abu Talha, silalona engka malaikat Jibril massellengi Puang Allah Ta'ala. Tongengi mappettang, tapi naitako Puang Allah Ta'ala, we hebat pagacaramu tuana to pole. Pappada siseng tau maniang patue." Isa. Masselleng Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akibat karena peristiwa ini turun ya, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Mereka rela menderita demi untuk kepentingan saudaranya. Naabadikanni Puang Allah Ta'ala gau-gauna Abu Talha papole, toana to pole, gangkanna tuli rampe-rampe, termasuk wenni rampe. Wah, luar biasa. Tone passabareng natongkai panre tau malupu e, termasuk tau naudani ritellai suruga. Itulah yang nomor tiga. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Yang keempat, tau naudani suruga, wassaimina fi sahri Ramadan, tau engkai mappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Alhamdulillah, termasuk manenni idi iye. Kamanaki mappuasa. Termasuk manenki tau naudani. Pa engka tongeng to tu tau. Ekko puasa mo ai, ponco'na baca. Sipaturu puse tongeng si ponco. Takkala manna rekeng si loyo aga mai mappuasa moto. Tapi ini luar biasa, mega to mappakkoro. Akkeda ko iya ustaz puasa moa. Pesanni tak mate ka narekko mappuasa muka. Tapi de nassempajang. Ko sempajang toba ka ya ustaz pa esso-esso. Tawi kalima ko puasa nasa sisemmu Ramalang. Jadi taro kaya ku puasa mo, taro ka mate ku puasa mo, engka to tu mappakkoro. Ih. Malai akkalarapangeng anre gurutta. Malai akkalebarakeng makkada iyaro puasae pappadai lona umpamanya sulara. Iya tosi sempajangnge pada lona baju. Iya tosi sempajang sunna, termasuk di sunna tarawih pada lona songko yarega jilbab. Jadi narekko engka tau matinulu mappuasa nekia de nassempajang, iyena matu mangolo ri Puang Allah Ta'ala, makessi jase'na tapi de nassulara. Makkeda malaika e, apaan tu? Iya tosi tau matinulu mappuasa nekia de na, matinulu massempajang nekia de nappuasa. Makessi sulara'na, tapi de nabbaju, collongi posi loppona. Engka to tau de nappuasa, de to nassempajang, tapi matinulu mattarawe. Nulu mattarawe, ponco nakko tarawe aja, napabai masumangeng sikko mattarawe ki. Pamaruaki, maruak. Iyena matu mangolo ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala, makessingi songkokna, makessingi jilbabna, nekia de nabbaju, de to nassulara. Makkeda tosi malaika e, asli lo. Jadi yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi, enaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko de sise gaga deceng napigau. Temmassempajangni, temmappuasani, temmassempajang sunnani aga. Iyanaro ripatokko matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de sise gaga pakeang napunnai. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, bagaimana betul-betul kita memanfaatkan satu kesempatan yang diberikan oleh Allah. Siuleng mo bawang, di samping onnangnge pa de'na irampe sempajangnge, de'na irampe lain-laingnge sebab puasa namassu kue, bagaimana betul-betul kita menjaga puasa. Pak, de' topa tu nengka to mengkalinga makkada mate yami gara-gara puasa. De' topa kata napamate puasa, Pak. Biasa to engka mogok makan tattellung esso tellung penni, de' topa namate. Bukti makkada tania to puasa mpunu tauwe. Ini biasa engkalinga mate yang panarakke jalenna. Tania puasa mpunu. Tapi narekko dite selessuretta, Masya Allah, ritellai puasa, samanna pandang enteng. Pada makkedai Nabitta, "Man aftara yauman min Ramadana min ghairi rukhsatin wala maradin, lam yaqdihi sauma dahri kulli." Nigi-nigi tau buka ri lalenna uleng Ramalang, bettuanna ada de' nappuasa, ri engkana de' gaga keringanan, de' toma namalasa, de' to gaga pappalalona agamai, de' naulle suluri namoni mappuasa sitaung ittana. Itu perbandinganna. Luar biasa metto appalanna puasae narekko ilalenna uleng Ramalang. Jadi narekko meloki suluri iyaro puasa yattungka-tungka, de'gaga keringanan, de' tona to malasa, de' toga pappalalona agamai naritettang, gara-gara persoalan linomi, gara-gara jamal-jamal linomi nassabari nabukaki ri ulenna uleng Ramalang, namoni meloki suluri sitaung kalepu, de' to nulle pada-pada appalanna sessu ri lalenna uleng Ramalang. Ayo, ini merupakan bukti makkada tania gau sembarang, saba' nassabari na termasuk toi salah satu golongan to mappuasae riuddani ri suruga. Jadi, mammuarei ilalenna iya eppae golongan engkaki ri salah seuwanna, narekko de'e tali Quran matinuluki mabbaca Quran, engkaki ilalenna golongan maduae simata ijagai lilata, yang ketiga iyanaritu engkaki simata usahakangngi panrei to malupu'e, yang keempat engkaki puasangngi uleng Ramalang, mammuare mabbarakka lao ri idi maneng, saba' nassabari termasuk nauddani suruga. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami manusia biasa yang tak luput dari kesalahan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.